Natural Samoa water, the taste of nature. Poine. Amen. Se o tātou foi tausina upu mai le tuspaia. O upu le tuspaia, le ne foi aso foi taunga tuspaia le larolangi atoa, ua whailo mai mo tātou. Nā ua, o le evangelia Mateo, no nam tau po esfuma lima. O po a fionga pa ia e fia whetawina pe tai e. Mai le whai mua se iau i le whai upo e tolu sfuma leiva. Pe tai na le tasi asi whai upo e fia umfono tala ai. A mese no na nganga pa ia so soli mai so mato vai whatawa. Matayon tau po suma lima, tasi to suma leiva. Whai tawina ia, le whai opo e lua sfulma leono. O na tali atu ai lea o ia, e le te tau o na ave le me ai, ale Fanau ma lafo Iulai. O na whai mai lea o ia, le ri e moni a oe, ai ui lea, e ai uli i momoi mea, ua pā u i loula o ai. Whetala ifo, sanga whamamlama, whamanino atili e le nganga pa io le tua, taitou tasi i winga moni o na fionga sa tatu whaitau. Patu mau pe le tualo na vi inga e whavavau. E whavavau. Le manatu e whamomua pe whamafa nai upo le nitai au. Mo tātou. Faamanuiaga mo le ola manuia o Fanau. Ai lava o le whaitau lea. O le ilunga le tele o pepa na u whailo atu. Ia masiona whapertania na iei nai upu e au ngāfo i mo tātou. Child well-being benefit. Sauninga pa ia mo le tua, mana wheau, mana ngāru. Ia maria ia te utou polo ngutu mawhauwhaunga lo loto. Le li ele tua le tātou papa, manena tongi o laina i tātou. Manatu tō ngi o le vai aso ua whatūlanga ina mai e whaitaunga tuspa ia o le lalolangi tātou tilo pe iaia mese le e whakasama na whasino manga o na whe auman ngā luenga. O loo whapea mai o le vengalia mātaio o le pule a Iesu pe siringia ma le whamautuina. O le manatu tō ngia o le so. O le tala e winga i whawhine kanana. Tele le tala e whiwhai. Pita iwa whalawelewe ina ina ua. Whapea mai le teimi e pūpū e sa sāri teimi. Ua whawanoa. Al melea ia. Tatu whanonga longo pēr, i le atua e whetale mai longa nganga, malona nganga pa ia teitu tasi.
Papalangi una ia upu e o ngā foi mo tātou. The reputation of Canaanite women. The authority of Jesus questioning and establishing the gospel of Matthew. Tā waia ni tai au. Aisa awa tā waia te oema. Faalauiloaina e le tua se Yesu mai. Tātou whaasoa, whaatasi. Ao le tua malanga whainga mea lofa e le tea ese mai tātou Yesu. Lale wingon whainga mea lofa ni tai au. A whai uwha pia mai upu. Child well-being benefits, luna winga e. Whapea mai na whanau. Siri se tasi o tangata lue tonu le nei ofisa nei tai au. Lale matua e o le whasoa le. Ai fia foi le whasoa. Pe maritala o le tasi le masina se i au lia le 3.5 masina. Uno fole mo mawhauwhauwa pe o. Luna winga e lua tausanga nei le tolu. Whangatai. Au uno fo mawhauwhauwa pe o. Alala me o ta o le upu le whanau. E mawhaina e whapea i le pea manatu e. Nā le tasi lau tama, tasi lau whanau, tulou. E mawhaina whapea i a upu le tua o i tātou uma o lana whanau. I le langi ma le lalo langi. O i tātou uma lava o lana whanau. O le malosi man mamao le alu le whasoa. O le alofa e le tea ese mai tātou. Ao le atua, marana whainga mea alofa i ai tātou, teitou tasi. O le se kone ma le taimi, e tupu ai. O le minute ma le taimi, e tupu ai. O le aso ma le whiringa, o le aso foi ma le mata inga tila. Le whasoa le atua ia oema, tau si sili ni siu taimi, ai se ai amata se lau, pe a whaie se lau e moni, le a whai lor tupe. Ai se a whau tātou manatu ai, i le nei lava whasi, mea lofa, o se lau, wa au i el malo, a pa si silane whape. Wa lava o tiu te whawhawhine, tai pe o le upu lea whawhine o whangaina. O le sawa i tonu le evangeli a mataio. Ina o whangaina e Yesu le wawenga tangata e whawhi. A le upu lala i tonu. Na o tane, na o fiai. Ele i au fiai ne whawhine, le whaitawina on whawhine, a tō matamaiti. A tātou whalongongo poi upu sa o whaitawina. Ele te tauana ai i mamoi mea o tangata o whawhine Israel. Ao i e wha ese ai i ele tu ai ngā whawhine. I a politina i ei oe ma. A wai e ia alofaanga mo le whawhine o Israel. A whawhine e kanana. E tau iaina i upu e tau Faalauiloaia i tātou te wawai atu ia Yesu malana sauno. Pe e whailonga nanu. Pa mai upu Yesu e le te tau. E le te tau ona e ai. Ile me ai wana o whawhine Israelu na o sawai. O puia le mangalia. Alfata ua mo tātou neitaya. E sirta ua ma le matango fie. Ia o le Faamanuiaga. A tātou whalau tele fwoi Faamanuiaga. E si le fia ia Faamanuiaga le langi. O ai tua inga Faamanuiaga le langi wa e mau. A toa malau whanau. O mai Faamanuiaga le langi nisi o teimi pēr tātou tu mamao i le mea fwoi lele o le tala le whaier tangata. O upu.
O upu li tino tangata. Ai mai a Faamanuiaga e miliona tamaiti e whanau mai lea taimi, ma lea taimi, ia po le aso, ma le aso. Pai mai whai taua, ia mo meo mafutanga, tono atu no umole lalulangi, ia wa whanau. Ao wana whioti, e whioti tangata e miliona, i le aso, ma le aso. O Faamanuiaga o le langi mo tātou, lei lava se tasi o e sol maramala. Au tātou poto nei te nei. Ni tāo mātangofi. Le whainga mea lofa le atua. Mo tātou walom whanau. Lalbao. Le melea. Tātou wawa ipe mata le whatua tua. A le whatua tua na le whaingo ai. Ia le nei foi whainga malo o tu lai mai. Se au whatua tua i titi, e wha tupu e le tua i le so. E wha alualu e pe o le fuor sinapi, o le fua i titi i la uma, e tupu mawhala, o lona bolo, e a ngā i ei tangata whatua tua, e maluai. E tupu tele, lau soi fua, ia maso wala. Tala Yesu, a whaisau whainga mea lofa, ia whai male matamau. Tātou malo, sa moa, nitai ao, poto, opu masani ai. O isi Faamanuiaga ia e whaopopo atu pea, whaopopo mai. Se meo i ese tō lua tō tōru. Ua iai whaitasi maletu. Yesu Keriso, manona whiringalo e winga le sa taulo. A whai e pa ia le pongati o le sa taulo. E pa ia whai ona la. E pa ia whai lau. Ao afu o le sa taulo ia te oe. E pa ia whai ia fua mai e le tua mo oema. O le alea wale un tatu pot. Aisea, na whaia e le tua lo whatu tua. Tu i eile titi. Aua tupu tele lo whatu tua. Renei whainga malo e tupu tele. E tupu tele ma le whai mere lei, whai mere sisili. O mea wato toa, aua e le ai lei lava se metasi. Ua tu whale mai a ele tua. Pe whapea se tala e. I tātou whatetari se ia fio mai le tua. Pe se ua luatu wha ato toa le ai. Leo ia tātou le ato toa meo. O le alo vai. O le ase manosi o le tua e tua tuai luna poto malona whini ngalo pai. Tātou ai oim whatonga. I lumo le tua. Tātou turi vai i le tua. O ai mai manuia e tele. Mo oe maa. A toma tatu whanau, o nei e lua e whawapau. Upo Yesu Keriso, e na ua whanongonongo atu i le tumo tangata, mui tangata, i le teimi o le sa taulo. Nā lawai to e lalo lesi lo matua, ma lesi uso, lesi tua fine, pa mai upu na whanongo Yesu, le li foi e pia malosi. La me ole mwhaina i whaola i atei. Nā lawai mui. Awa upo Yesu Keriso mo oema. Ina ia mawhoi o na tupu le fua o le whatua tua ia oema. Pamangalo. Louta mai. Pamangalo ia i la tou. Awa wa la tou le loa. Mea wa la tu whaia. Whanau tele whanaloto le ngang pai o le tua teitu tasi mo i tātou uma. Ngā moni ana whionga sa tatu whitau. Patu mau pe le tuolona vi inga e whawabau. E whawaulau. Amene. Si o tatu pe pese. Si pese si ar tatu o tunu. Elelei me uma Yesu. Apatau simana. Oh,
talo male talo Faamanuiaga. Ele titi lo mātou o nganga whaftai tele tama ina o mātou poto le tai au malino mo le tai au to. Tele i whai a fuai mātou uma, ele tea ese la o fio mai mātou yeso uma o le mātou ola. Mai lava na mua mana nafi o le so i e lua e whavau. Wa e whangu i mātou, mo o mātou wala usu i a mātou whi au mga aluenga le nitai au. A o le tau fiafio nei aso, o le tai au ma le fiafio na atoa leo le aso. Na eftalaia, ua le lei mea uma o mātou whai. Ha malo whafte i tele tama, o ai ele tangata o e manatu mai ai. Le atari i le afa fino le tangata o sili o na e mana ia, o sili foi na e lo fangia, o sili foi na e tausia. Ina wa e whao i mātou uma, ia mātou fuafuanga uma. Ua mou atu nisi atu vasa o ngā onga sa o mātou pale whenga iai. O lui tau ngā onga ilo mātou ola. So mātou popole, so mātou whatau wā. So mātou le ato toa. So mātou ngā sala. I le ola whesetai. I le ola, i le fiato i lalo. I au luma. Le tamalo whae, whafte tile lo whamai. O lo walofo e whamaoni mai le amatanga se au lia ni tai au. E o lava le ngata. E te lava atia mea uma wa e whai moi mātou teito tasi ono lo walofa ia i mātou lau whana. Teitaina i mātou uma ia nisi o mātou whea o tūle loma le ngata o lo malo. Mātou whenga iai ne vai tau o lo mātou ola. Mātou talo. Tamata i tai wa vea mpare mia. O ilato umo e lango lango sua i whea umal ngā luenga. A manuia o mātou whaiva, awalava ni ai mātou se manuia. Ia mātou ilona watu mea uma, mo la ua fia o malau viinga. Awa atiri mai lau fina ngalo mo i mātou. Se o mātou whatama mua i mea uma ta mai. A mātou wha ngalo i la ua fia o. E mau lo mātou mātala. Lo mātou wola ngā lue wha mai mau, ma lea o ngā. O mātou tuli vai mo mātou ai oi, mātou ang sala na wā. Whai ma le loto fou, le loto mau, le loto ano, aua ma le loto iti, ia ma le loto whaingata. O mātou atu o luma le tamalo whai. Ia mātou langona pea lo wheta lai te tutasi. Faamanuiaga malo ma lātou tau whainga. Ina ia ola ola ma tupu tupu lo malo. I le lalorangi nei. Mātou vangai o mātou ainga. O mātou nu o mātou no piai ai. Mātou whalongo i lo wheta lai mai. A manuia nu e manuia i mātou umalava e leo noa. E manuia i mātou uma pēr mātou whamanuia i lo nuu na whapongai whai manu uma o le lalolangi. Lea lia le tuae, whaaftei tele i lo wanga le leima lo walofa. I le te ese mai mātou. Ha mangalo i mātou tamae, mātou wālau i lau fio Jesu ke riso le whaafonga tāloe. La mātou toane mo mātou malolo, o le manuia o le file mu. Le alofa sisi ese o la u fio le tu tama. Ma futa i mātou mlo lava nganga paia. Fatu maulungo si o mātou whapot tonga nei. Lo malo si o mātou atunu o whai mo mātou tofi. O utangata fatu tua. Ma lau whanau umai le lalolangi ato. Nei maso umai whavavau e whavau lava. Lo wola le aunga.
tai mo le ava. Whaftai le tāpena whaleanganga e lau sunga i taitai o sauninga. O malie le whaalongo, tau ina i maualunga i le vi inga o le atua. Rā mātou tatalo, ia iai le whaunga mana, le atua i lo soifua Faalauiloaina. Ua tapena ina mtanga luenga se mea alofa, whatau waa mo lau sunga. Whaftai. Thank you, Reverend, for the divine blessing this morning, committing this special gathering to God. I le awa ma le minga o e tatau ai, o te wala au whaalolo atu ai i la wafionga le pale mia filifili o Samoa, la wafionga Honorable la ulian mani atoa le watea po la taivao Fosi Smith, mo la usaunoanga au tu. It is now my distinct honor to invite the leader of our nation, the Honorable Prime Minister of Samoa, to deliver the keynote address and officially launch this important Ia, a mai sau pati e vi ia le tua. O lea ua maea o na tātou mamoli la palapa o malo. Si i tātou whaafitai ma le whaamanui le tua. E tai ulu tai iao iai le tātou maafitanga le nei aso. Ai mo muono whatu lou o wale paia o malai whatu. Tapu o taota malalo ni wenei. A wā le tupua e whioai le matua i ato whaiono. Alalata iai asi ma pātū manoni a manu, ngofo i tuainga i a whuata, hei nā ne pa ia o tupu o le whale vai maunga, tu launa ia. O lea ua maluta we le pa ia ua poto i le nei tai Faamanuiaga. A wā le su o lausunga li taitai o le sauninga, lausunga li toina, Reverend Tāpai Malmolemana. Fio lau o fionga le sui pālemia, fio fionga i minister ka peneta, lau o fionga le whaururunga o tanga luenga, filufi, minister langolango, tainane sui mamalu uma o le pālemene. A fio a tātou paanga mai fafo, diplomatic corps, lau o fionga, Viriamu Robinsone, o le tātou ai komsina le malo Australia, fio le whaururunga o le tātou UNDP, UNITHES, ai nane le paia ma le mamalu maualunga o tātou whaalapotonga tu maoti, Salvation Army, ia mauto umalava o tātou mafuta le nei aso. La fio tātou sui anu, sui tamaitai, ai nane taitai fono uma o fono whawai. Ma le paia maualunga o le tātou maftanga mae na Aloaia whapitoa, ona o le aunga autu ma le whaamoe o le so. O le au leto e seu ta fili ia le ngā. Ai o le au seu ma tātou anga. O wā leu maea o na seu i whale mua e tātou seu i whale vai. Le whiau whola o tō matau ina ai le upu, le Faamanuiaga ai, le nei mafutanga ma le whaamoemoe. Ia tātou whatala ia i maunga wao mo tātou se e le maota, ina ia mata no nofo le so. A ua tātou walo o wale whaamoemoe na tapena ai le nei Faalauiloaina whaapitoa. O le whaamoemoe au tū o le nei asto. O fuafuanga alualuma mau o le tātou whainga malo. Ina ia whaia, ni whainga fau, ati ina e fau, manui e fau, mo alo ma Fanau ale atunu. Nei male lumanai. O le au tātou whaakoponga i le upu o le tai au le nei, whaauta o le Fanau, o le tofi lea mai le atua. Ai whamai o whana i le lima o toa. Malumanai manuia, tupulanga la lavaoa. O Fanau e anga i mai e whaauau le whaulaunga. Mo le ati ina e kalesia nuu mawhio anga. E o i le tatou malo.
O le whamoemoe au tu o le tātou whainga malo. Ia tātou wō i le tafue. I le tafue. Ia mata ai le whaua winga o le whainga malanga. Mai lea tupulanga. I lea tupulanga. O le mau whaavae. Ina ia tātou whaatatitia ni whainga whaavae whau. E atina e ai, pui pui ai, mamanui ai, yalo ma Fanau, e le I whananau mai. Ua whananau mai. Ma wha solo lo lato soifua mai le whatoa whanau mai. Te ia o le sina sina. Te ia o le tunga mau. Por kalamele nei, le iso ona wha fuaveta lo na tāpenaina. Wa umana whaalia ia sa moa atoa. Mai le to ala whanau. Se ia o le tunga mau. A whaila ele I maua le tātou taimi ma le tātou wau ngā tūpulanga. O lea ua ta pena le tātou wau ngā tūpulanga. Leisi wha moe moe ola. Mō whanau ele I whananau mai. O le a whananau mai. Pa o le a whiola e tau ave leisi au ngā tupulanga mo le lumanai. O le ute le nā, ma le wha moe moe le nā, o le tātou whainga malo. Aisea, o whanau, o pēlenga mātua. O le toala wha au tama tātou umma. O le whausia mai lo wivi lo toto mo lo ano, ma mu sele o lo tino e te pui pui, e te leo leo ma e vai ai. Ina ia whaau au ngafa o ainga. Ia whaau au le taunsingeonga mo le manuia o le ainga. No, le whioanga, tai nane le tātou malo. O le vai mamao la le tātou malo, o ai e te tau na amatamea. Fo ia le kuiniu de la palapa. Mai o le mata fo I o le vai, e puna mai ai, vai manino, vai malu, ma vai manuia, mo le atunu. O fea le puna leo le vai, o le ainga. O le ainga le pongai o mea le leiuma, tama, tina, Fanau. Pale pale fotu fotu fatu langa mai ai le manuia. O se ainga, o se nu, o se itu malo, male malo. E le tu e tau telangia nisi o ati na e leua nga I ai le tātou malo mo le wha le ino nuku ma whianga. Nau ai o tau a uma, lau ai le atunu uma nisi o tātou poloketi. E a fia ai le tātou poloketi miliona. Le pale pale nei, ma fau nei, ma tau whatulanga nei. Le amataino le mua mua, o le nā fo iati na e le tunu. E iai whawhitauli. A whawhitauli e mawhai o na tātou fo la mea. O tātou mati mati I le vaai mo le lei atoa o le atunu atoa. E tai o le tai aole nei, whapito au ngawha. Tala le tātou malo, ma le poloketi le nei. I Fanau ale atunu. Lea ua tātou tau pule I le tangata o loi to tonu o le manava o le tina. Ua tātou tā pena I le tangata e le I sau le nalolangi le nei. E le I tu ese ina e le atua le tangata malona tina. Al por kalame le nei. O le por kalame le ua whātātia le tātou malo ma tātou uma. Faamanuiaga ua tapena. Tapena ina ia. Tapena ina ia maua e le tangata fau le nei. Faamanuiaga e te tau ona tausi ai lona ola amata. I lona mua mua o le lau ava mua. Ina ia tā pena iai le malo e avatu le peso soani. I lima o le tina maitanga. Le tama o le ainga.
ina ia fesoasoani i le tausinga o le pepe fou lea. Lea ua uma na whaatulanga se teimi muli na wha solo leo pol kalame. Ufuanga whaatatia le tātou malo pe ona folosia, Fanau lo le pepe fou, lua se lau tā la, e avatu i le lima o le tina e ona le pepe. Awa le tausinga e a mata ilo na soifua mo le saonga le mu, soifua Aloa'ia, Aoa'onga, tau mafa, puipuinga, mea uma, e puipui ai le soifua ma le ola o le pepe fou lea, ina ia ola soifua Aloa'ia. Ona tausi lo leo le tamatiti lea, mo le tolu tausanga. Fanau mai, tau na whai pepe Fanau. Tau na siaki fo mai whai tui. Ta pena le soifua Aloa'ia ina ia mauti no le lei. O lo a puti le vainga o le pepe le nei. Ina ia manuia. Ama e alo le tūlanga lewa, tau nu uma fuanga o whainga whawai. Ona tausi lo leo le pepe lea, e mauala na se le ni se lauta la, i masina uma se ia o le tolu tausa. Pa ia malima malu o le nei tae ao. E le i maua le mele nei le tātou teimi, talu na tātou whananau mai o tātou matua. Ai a le tae ao le nei. O le tae ao le tātou o mai e tu whaatasi o tātou loto. Tu whaatasi o tātou talitonunga, tu whaatasi o tātou wanganga. Ma le tātou whamoe moe. Ina ia tini le alofa moni, i alo ma whanau a Samoa. E le se mea e whawhaweta. O le mea na whai mai le loto po le a le vaai ma mao le malo. I le puipuinga o Fanau nei ma le lumanai. Hai sea, leu tātou vai a tātou whasia. O Fanau pepe tia i la pesi. O Fanau pepe whasioti. O Fanau pepe tu lafoina. Tāwa senga ane o tau Samoa. Tātou lei le aso le nei, le whale le nei. Po tupu le menai Samoa. Talo whai. Tasi, lua, tolu tau sanga, alarme le tau te vai ai. Wa tumu tā le Samoa Victim Support. Fanau sawaina. Fanau tu lafoina. Ma ua sasa lava tau leoti. Le ala alfe au le mamoli mai le teimi nei. Ma ta tau na tātou toi tu tūle lei, tūle to'o ma tepa le ata. Whaafonga mai o tātou umalava o mātua le au fia le aso le nei. Tā au tau whanaua o tau o to alafa au tama o au tau whanau malo. Na tātou wifo mai fo le lalolangi nei le tau singa o tātou mātua. Tā lato wasa asa i le whainga tai le ai o se tamau ainga. Ai se sira i loutou lale lei ma loutou matanga o fia le tai au le nei. O noutou manatua lea le mea lela tātou ta pena mo tātou whanau. E le se Faamanuiaga lai titi. Luas furu monotupu miliona le tupe le tātou malo ma tātou uma. Le ua whaavasenga. E ta pena ai le fesosoani mo alo ma whanau ale tātou watunu. Lona winga, e le ta tau na iai sesi o tātou umalei nei. Ai mai se fo le whaafonga mai a Samoa tāpuai mai mota malawa. Ma Samoa uma o ta ape le lalolangi atoa, o le mele nei.
e te tau na tātou pui pui leo ta po e whātasi. Aisea, a le ai ni tupulanga le lei o Samoa mole lumanai, ua vale tu lima le tunu. Vi ia le tua, i le tātou taimi. Na ta pena i o tātou matua e una wau maa le mativa ma le le tango lima. A la le mele o tātou iai, ua o tātou vaia i ata ata o manuia. Tō fia sunga i whawhengainga mato ina, tō fia le malo, tō fia tātou uma. O le ala le me taun tātou tā pena mo le taimi nei mo le rumanai. Tā pena le isi a la fua fau. Mo alo ma Fanau le tunu ina ia pui pui. Nā me leo tātou vai le lalolangi, wa sui le lalolangi i ona whainga ma ona whetaua inga ma lātou fo i ngasu. Nā me leo tupu, leo whātau mua ava mai i le tunu, ia Samoa, o le Pasifika. Sau ia o onga se se, sau fualau whasaina, sau mea leanga te tele wa a fia i le tupulanga. Ko la le tātou tiu te Samoa, pa ia le pule mamalu ali in whai pule Samoa un poto poto, ma tātou uma o mātua uma, a whai tātou te le whaia se vai fo le taimine nei, o te tau tino atu. O le ua amata o na tātou whatifatifa i le vanu o le ata o le oti. Pea whai tātou te le tu whatasi, ngā lulue whatasi mo le pui pui ina o le saunga le mu, fi le mu ma le manuia o Fanau o Samoa. Ai maise Samoa atoa. Ai matua lava me uma, i le tau avenga o le tātou whatua tua i le tua. A wā o le whatu le nā, o mea le rei uma o le tātou taritonunga i le tua. Ma le awa onga, ina ia wha a kerisi ana uma, tu lou lava a inga uma o le atonu. Tainane fo i le pule mamalu ali in fai pule, ma sose e ka le sia, ma le latu fatu a inga tausi, e tape ai, ma tapena ai, wha moe moe, wha penei. A moe moe o le tātou malo, pei ona wha tūla ngātu o la iai le taimi. Wha solo matu leo whainga wha vae ma mea uma e wha matu i nātu ai. E wha moe moe le nei, ina ia tausi le lei a tātou walo ma Fanau mo le rumanai. A ai e tua iai, e tua ia tātou umanei wai nei le so, e a mata mea. A mata mea sui anu. A mata mea sui ta mai tai anu. A mata mea li ma fai pule anu. A mata mea nuu ma fioanga. A mata mea e kalesia. A mata mea fo i Samoa atoa. A mata mea le tātou whainga whawai whau leu whatatia. Taitei whono ma whono whawai o i tū malo uma o leua ta milo atu iai. Whātula ngana le tātou malo mo ati na e uma. A le tātou malo o wale manuia lau tele. O mori le nganga whaafteiktele le malo Australia, lau whionga i le aikomsina, Pidiamu Robinsone tai nane fo i lau whionga i le pula le NDP, o uto uma o enga ngā lue whai paanga whaatasi ma le mta ngā luenga, o le manuia o ainga i te tonu o Samoa, Faamanuiaga le atua i lau tau foa. Au le nganga ma le wha moe moe, sau ai pe i nā lau tau langolango nei manaia. Mātou talia ma le nganga whaaftai me uma wā lautou sosoani, tai nane lautou whamalumalu tātou whainga paanga whatasi ma le malo. We give thanks to Almighty God for bringing us together today. I also thank Reverend Whainga Mulemana for the message of faith that have shared with us this morning. Today, the government of Samoa takes an important step to our children of Samoa, our families, and the future of our nation. We officially launched the Child Wellbeing Benefit Program. This is a national investment and a national promise
that every child should have a safety, life, health, and safe support from the beginning of his life. The Bible reminds us in Psalms 127 that children are the heritage of the Lord, and only the children can get into heaven. Our children are a gift from God, and they are also have a greater responsibility from the parents. The future of Samoa begins with the small amongst us. Every child deserves love, true love, from everyone, parents, and the extended family. Protection, good food, healthy care, and the chance to grow well. This program puts Samoa Early Childhood Development Framework 2024 to 2034 into action. It moves the framework from paper into the lives of the children and families of Samoa. Under this program, eligible children from birth to 35 months and may receive 200 tala at birth and 100 tala each month after that. Once all program required and they met. Let me be clear, this program is not only about money. It is about the well-being and the protection of a newborn child until 3 years old. Parents and caregivers will be asked simple questions about the child, health, growth, food, home, and any special need. These questions are asked so that we can understand, support, and respond. Where a child needs, government must not look away. A child's health cannot wait. And this is why our government has started this initiative of looking after the child well-being of Samoa. The Ministry of Family and Social Affairs will closely look with the Ministry of Health and other government agencies to deliver this program with fairness, care, and respect. Registration will be run from the 14th of September to the 3rd of November 2026, and further details will be outlined in the presentation. We ask family to provide true and correct information, and we can expect government officers to serve our people with honesty, dignity, and care. The success of this program will not be measured not only by how many children are registered. It is a measure by the difference it makes with their pressures in life. I thank you with a lot of gratitude to the Government of Australia, UNICEF, and all the other ministries and agency partners that are working with the Ministry of Family and Social Affairs. Partnership has meaning when it comes to improve the life of a child. So let it always and us to remember, in every child we protect in our lives and a family hope, a village strength, and the future of Samoa. It is important and honor that I officially launched the Child Wellbeing Benefit Program, officially open this morning. Soy Faamanuiaga. Amaruru atu I le tātou Aloaia, o le a whauau ia porkalame o le nei aso, ia ono lo tele le maututu ono lo whaatari mai. Ia no mai lava I nei o le whaamuamoina o le tātou mawhtanga, o le asa sauru tō muli. A le a vili tō wata tifanga le a mata I le tūlanga o le tō whaamuamoina le so, manuia le aso.
tasilua. Tu tasilua. Ya se mese patipati le malulaufia mo le saunaga matamaufia le fioga le taʻitaʻi o le atunu. Ia e manatu leua tuumuli atu le taʻitaʻi o le mālō ia ae talo atu ae leʻi faasolo le tatou pokalame ia o lea laa puʻe le tatou ata ia e talo atu ia o lē ina ia inofoa ia o loo avanoa luma nei ia mo i latou lea le pito e tua ia pe mafai ona sumai faalatalata mai luma ia mo le puʻeina o le tatou ata faamolemole. Ia le ala apu le tatou wata ia tasi dua palau atu le tasi dua tolu ia ona talo mele o au ia ma ata mele tatou mai poiata ia sauni tasi lua tolu toi tasi lua tolu ia faafetai. Ia manatu le la papa aveloa tatou porkalame ia e manu foʻi le taimi ia i le gata o tatou paanga ia e faapea foʻi le manu le kapeneta ia ma foʻi ia i minista lagolago ia tusa ma pokalame faataʻotaʻoto lenei aso ae le manatu ia o lea la tatou faasolo loa i folasaga autū o lenei aso o le folasaga autū ia o le a saunua iai le afioga i le acting CEO ia le afioga ia felila ma le ifua mai le matagaluega o aiga ma agapesootaʻi ia e tusa maauga ma le faamoemoe lenei aso mamaeʻa ia ona soo mai lea ma le folasaga ma le matagaluega o le selefua malōlōina ia o loo tapena mai ai le tofā le matua ia le atigaga sikufagasimi mea lea ia te aʻu le avatele e valaau atu ai ma le faloalo i laususuga felila ia mo le folasaga amata o le tatou polokalame ma le gaga faloalo. Tai mo le avanoa ia mo le silafia e tasi lava tatou folasaga o le ala tamafai atu ai ia tatou matagaluega mai puʻupuʻu foʻi se folasaga e taitonu le manatu ua mae apae paia ma mamalo lenei taeao o le a le toe oo iai se faamatalaga nei le atoa ona fai lea malape o le auauna faatauvaa e tauia ina faapea atu talofa lava malo le soifua maua ma le lagi e mamā o le awhanga tonu loa le malama e tusa o le avanoa wa tuina mai. E iai le manatu wa mai a whailo i le saunuanga mata ngō whiala na fionga i le pāle mio o Samoa le nei Faamanuiaga manisi o vaenga tāua. Ai na o se toi pa o popo le nei fola sanga e whalau te le ai le saunuanga la na fionga e peo na iai le nei tae au. E fia whaamanino a tili le au fia le nei Faamanuiaga. O le Faamanuiaga mo le soifua manuia o Fanau. O se tō whana e le malo e pe soani ma lango ai Fanau mai le whaato a whananau mai. Se ia atoa le tolu se lima maasina le matutua. O le Fanau nau ta ingo le tatou malo. Ia malōlōina, saonga le mu, ma mausali le ola tukutuku wa e o Fanau. A wā a le lei o na whaafai lele Fanau, o le a maua se Samoa manuia. O le neipo kalame o loo ngatasi ma le tātou whaatonu wholau o le tapu eina o langa a mata o Fanau. Le asa Faalauiloaina ia Februari o le lua afe lua lima. Ai o loo solo fo i whaamoemoenga au tū, o le taiala o le lumanai manuia o Samoa, wafe lua ono,
loafe toltasi. Ma e whani vaenga tā ua loafi feed tono le nei Faamanuiaga. Mua, le whaasino manga. O le resi talaina o Fanau le nei Faamanuiaga, o se au wala e mautinoa e maua mai ai pepa Fanau o ta maiti umai whananau mai. Ma o le pepa Fanau, o se whaamaumaunga tā ua i le soipuanga o so o se tangata Samoa, e iloa ailo na suafa sa o maatoa, matua o le tausanga, a fio anga o loo au mauai, a e maise o whaamaumaunga loa i o tua a, po o e o loo tausia Fanau. Lona lua, o le pisoswani. O se Faamanuiaga e mauai vai ngā tupe pisoswani ai mana o mau Fanau. Ai mai se o le ngā luenga mātua po i la tau o lo tausia Fanau. Lona tolu, o le soifua maloloina. O le nei Faamanuiaga, o le ama whai ai o nauna ia, ma wha malosia Fanau ma mātua, ai mai se i la tau o lo ova aia Fanau. E anga ba le nei Faamanuiaga e wha atino tui pui o Fanau i taimi ua whatulangaina. Mo le sila pia, e tusa ma whaamau ngalutanga alwenga soifua maloloina. O loo se tūlanga ma ale Samoa i whaamai o na toe tūla i mai. E a awhia ai Fanau o na o le mawalalo tele o le pasena o Fanau ua mawhai o na whaatino tui pui. O le vaenga muli, o le tūlanga nei kisota inga. I le taime whaatino ai le restalaina o Fanau, o le ama whaiei o na Pave iloa ni whaapita uli po o ni a awhianga, po o whaamai fo i olo o mauai Fanau. Ma babe tu ina atu le pisosoani e ala le le whaasino ina iai o au nanga, o lo o iai o tātou atinu. Ilo na o te lenga lao le nei Faamanuiaga, e le na o se vaenga tupe, e pe o na saunua le fionga i le li pālemia le nei tai au. O se tāpenanga atu atoa ma anoa, e ta pu e na i leo langa a mata o Fanau. E manatolo o tu pesili nisi pe ai sea, e whaamua ai na o tausanga a mata o Fanau le nei Faamanuiaga. O le tale tonunga o le tātou malo, a mausali ma le nei ta penanga Iulai tausanga o le Fanau, e le tau mate, lo tātou maua ni Fanau e soifua maloloina, ma le lei auauina, ma lātou te whaauauina le tautua ma le atina ina o Samoa ma lona lumanai. Ia o te ilo fo i leo o manino le vaenga le pe o na saunua le fionga i le li pālemia le nei tai au, e lua au wala e whaamatuina i tawai le nei vaenga, le nei Faamanuiaga. Mua, e anga vaa so o se pepe fo e whanau mai i le lua se lau tāla, po le baby bonus. Ma e whaatasi o na whaamatuina atu le nei vaenga tupe. E te tau o na tuina mai le pepa whanau o le tamai titi tonu o le tolu se fulu waso, talu o na whanau mai, ina ia mawhai o na restala, ma whaamatuina atu le nei vaenga tupe. E si lia lo matolu se fulu waso talu o na whanau mai le pepe fo, e le i resitalaina, e le anga baa i le lua se lau tāla, o le tātou baby bonus. O le vaenga lo na lua, o le tātou se lau tāla le mauai masina taitas, e whanau e anga baa i le nei Faamanuiaga. Ma e tatau o na whaatino tui pui, whaatasi masiaki o le soifua maloloina i le tātou mtanga luenga le soifua maloloina, ina ia mawhai o na maua mawhaa wawina le nei Faamanuiaga. Ma o whanau uma na soifua mai le aso lua Iulai lua afe lua tolu, se ia o mai le taimi le nei, e anga baa i le se lau tāla i le masina, a mata mai a Iulai o le tausanga le nei. O le isi fesile fia whaamanino, o ai e anga baa i le nei Faamanuiaga. Mo le sila fia le lau tele, e le au fia le nei tai au. E anga baa whanau o tangata nuu,
E anga waa Fanau mai le whatu a whananau mai se ia o atu le 35 masina le matua po le lua tausanga ma le 10 masina. Ma e te tau ona a beo se tangata anu o Samoa o loo nofo mau fo i Samoa. Ma e te tau ona i la loifo o le 3 tausanga le matua o soifua o Fanau. O nisi nei o pepa e mana o mia mo le whaatinoina o le tātou listala, po o ai inga nei o le tātou Faamanuiaga. E tatau o na tuina mai le pepa Fanau o le tamaititi, tuina mai le na pepa tui, ma whaamau maunga o siaki whaale soifua maloloina o whaatulangaina. Whaatasi ai ma pepa whaamau nia o mātua po o e, po o le, o lo o tausia Fanau. Whaatasi ai lea manam te unga tupe po le bank accounts. O lo o alu i lunga, o le suafa o le o lo Aloaia Fanau. O ai e mawhai o na restalaina Fanau. E mawhai o na restalaina Fanau e o lato mātua whaatulafonoina. Po o tangata o lo tausia Fanau ma ua whaamaonia Aloa'ia. O le awhasa whaawau atu tato po sanga le sunga le fionga ia le atinganga. Mai le mtanga benga soifua maloloina. My sincere apologies to our non-Samoan speaking as we continue on our presentation in our mother tongue. I believe Loau and the team has already shared concept notes in the English language, as well as the overarching, the detailed information regarding this the scheme. Ia ilo wanga malo faalauiloaina o le o Faalauiloaina le folasanga e piona sa no alu tanga bengo ai nga manga sutai. Ia faavailolo pa io le ale tō e se whamatalanga. O le matafa ioia matanga ruenga soifua maloloina e pion tō whaafonga mai le tamao le atunu o le nei tae au. O lo tolotoi le tapenanga le nei. Ele la ititi le tapenanga ia mai ta ua fo ina no fosila fia. Ia o le au fia o potupotu mai. O le whaamatuina atu le Faamanuiaga e peo na whailoa ele tatou sui ua mai atu le matanga ruenga ia le aiainga. A o le whaawawina mo le sinapia ia ele nama le laina le tele o le ngaluenga ale matanga ruenga o le soifua maloloina lango ai le ofisa o tatou whaamaumaunga i Samoa. Pea o na ola ia pe soifua mai fo ia tatou ia alo mawhanau laiti po pepe. O le vaenga mo e tā ua ai le whaamatuina atu le Faamanuiaga. Le lua sa lau tā lai pe ona tā ua. Ese le tā ua o le pepa Fanau. Pepa Fanau pe ona sila fia. Mo alo ma Fanau o lo ola. Ma soifua i tatonu o tātou whale mai. So o se whale mai po o whale mai whaitu malo ma whale mai tu tatonu. Ia e tele lava na maua le pepa fo ele ala ititi le card po le notification. Ia o le pepa le nā, le au mai, e beso soane e ave whai le pepa Fanau. A toi maua le pepa Fanau, no inga, toi fo ia toi whai le pepa tui. E tā ua lava le vaenga mua le nā, ina ia matai tuina, ai mai se lava i tutonu pepe ma o lo Fanau i tutonu o le whale mai. Ia, o nā fo e tutatila fia, o le tele o le vala le iei, o le toa tele o alo Fanau, o lai soifua Fanau i tua. I nuu maafi o anga. O le ala le nā o le ngaluenga ia malimatafa i oi, ia o loo pangati ai, fitai tungai, ia sui o nuu, mamalo sui o nuu, masui tamaitai. I le tamawhai e bawe na lesi talaina, ma au mai tutonu e whaatino i fo i le ngaluenga whaawau o pepa Fanau. Le vaenga no na lua e tā ua ai, na e tutu sisila atu tasi le maasina e maua no na winga. E maua lo le se lau tā la, lo whaawau le maasina mo mope a atua. Wata tau o na iei le pepa Fanau, paatasi ai male tui pui mua. Ia, e whai ngofia lava tui pui ia wao alo ma Fanau, so se taimi la Fanau ai e a tui e lua e whaatino. Tui fo i lewa maasani ele whaafonga tātou, BCG, ia male tui o le hepi, po nisi nau whaamai, po whaamai o le TP. Nei ai le whaatinonga mua lava. A atoa la le maasina,
ia lona winga wa tapa le nupi fa le ai tiliva inga po vainga le la tu inatu ia le fiso ia le Faamanuiaga yo na wa atoa wa ia le tui pui o le ana mafanau e whaauau lava i masina taitasi ai o lesi tai me toi tapa ai pe a atoa le iwa masina tapa ai ia le tui pui ia e watu e tatau ona wa atoa tui pui le whaatino le ono va yaso o le sefulu va yaso whaatasi ma le sefulu fa va yaso ia manisio siaki whaasoifua Aloaia o lo whaapea ona tutono o le tusitui mo le silafia o lo tāpena le matanga luenga va alua ma matanga luenga o ainga ma ngoso tai ia o le lango fo ia le tato ofisa o Fainumera ma le nupi fa ina ia feso o tai uma ia systems po o wha maunga ina ia awane ia se wha maunga e ese mai le simatanga luenga a ese le simatanga luenga e tā ua i lava feso o tai inga le pepa Fanau fa atasi ai male pepa tui pui a alo ma Fanau o lesi vaenga i toi present ai pe te afia o tuai le matua lea male pepa e tutonu e mwhaina maua le Faamanuiaga a o whaauauai wa atoa tui o le sefulu lua masina ma le sefulu lima masina pea o le taimi wa lua sefulu masina o le Faamanuiaga o tui puipuia nei e ese le tāua o tui tonu lava ia o le misela o le tui muamua ma le tui lona lua o le misela le whaatinoina i le sefulu lima masina o lona winga e ese le tāua o tui puipuia ia ina ia mawhai ona e au tova atu a fio mai le matua wa atoa ia le tui nei e lua ia o le sefulu lua masina ma le sefulu lua masina e mawhai ai ona ngawaa i le taimi wa atoa le lua sefulu masina ia o lo walo po o le pepe tonu sefulu masina e pei ona tau whaafonga nei le tai au o le Faamanuiaga i ngata i tolu tausanga ai o le Faamanuiaga i tu atu i lo a au ia lo eligible lai ia po e taito ai ia tato alo mafanau o le tolu sefulu lima masina e whaangata ai o lesi masina ngai tolu sefulu ono ai masina e ato e tolu tausanga o le a le mwhai ona whaawa wina ai ono le tintilo le bale na ia e tāpena ai ia e mese la me whaamaumanga ona ese ia aso Fanau alo ma pepe fou. Tolu sefulu masina o ina wa mae atui pui. Le tau sefulu lima masina a wafato atui whaatino lava tui pui o alo ma Fanau le taimi wa ulufale i le a onga tūlanga lua. A o le tolu sefulu masina o le tāua ina o le a whaatino ai ia le siaki lautele fo i lea lona winga e o whaatasi tui puipuia ma le siaki masani o alo ma Fanau. Ia ele nā male la ina le tāua o le o tui puipuia e maise o le vave o na siaki o alo ma Fanau o la iti. To tele atunu o le lalolangi i tui puipuia wa wha maonia ma Aloaia. Ia puipuia i alo ma Fanau. Ele ngate le lalolangi a o tutonu o le Pasifika e au fiai New Zealand ma Australia. O le tele na o onga o lo au mai o le wafsosoani tele le tāpena ina o le nei Faamanuiaga ina ia tāpena i fo il mtanga duenga so i fo Aloaia e lango ai il mtanga duenga a inga maanga sotai. O le tāpena nga le taimi le nei o le lua vai aso lumanai ia o to tele mato wa matana o to va a tutono le fale mai amata ona o isi na wa misi tui lo amata na toi fa tino tui pui ia atoa o isi aing o isi matua ona wa amata na watu ina ia fa tutusa le lele no mera na ilungo le pepa Fanau ma le sitala le fale mai la wa ye tutonu le restalo le tui pui ia o le pepa tui pui ia lo walo lona winga e tatauna tutusa vaenga nei lua va ya so lumanai ia o le tu walalo ia e mai se fo i o le tatalo atu le pa i o le tato watu nu e ta wala atu i le longo pui ali ia o le matafa i o Yesu yonu o suita mai ta ifa pe masu o le malo ia ai mai se fo i o tato fono fa vai e ta wala tau matafa i oi e tatalo atu ai i matua uma e tatau lava le taimi le nei o atawana o mai tutono le fale mai i so se fale mai tu e fale mai fa itu malo fa pe tato fale mai tu tutono i ofiso tui puipuia ina ia updates pe toi whaamaonia whaamaomonga po tutusa le numera o le pepa Fanau o lo walo whaatasi ai ma le whai numera le whaangaina e tātou le whare mai mo tui puipuia pea o na
au mai lolomi na mai ia le pepa tui puipuia le la sosoani e mau ai le Faamanuiaga. O le aso se fulufao se tema i le tolu sefulu o Novema au faatino a tatou Faalauiloa i le taimi lenei ina ia vave na o mai totonu resitala, vave ona tutusa faamaumauga uma. Fulufao se tema i le tolu sefulu o Novema o le a ngā solo tuaitua le matagaluega o aiga magasoʻotaʻi langolango i le matagaluega o soifua malōlōina mana paaga galulue o le a faasoo uma tatou fono faavae e 5 fono faavae mai le aso se fulufao se tema i le tolu sefulu o Ketopa. O le aunga mare faamoemoe autu o aso na e fitu leiva i aso o le a faagasolo ai lenei polokalame ina ia mafai ona toe faamautu le lesitala. O le winga faamautu le lesitala manatua foʻi o le la amata atu le vai aso fou amata ona o mai e faamautu le lesitala e mese ona ua iai pepa Fanau o iai pepa tuipuipuia o ai nisi alo Fanau e leʻi faatinoina tuipuipuia o le taimi lea i le vao aukuso iā se tema. A o se tema le aso se fulufā o le ala atoa ia gaʻi e tuaitua e faamautu ia tuipuipuia e lē na ama le laina le tatou Faamanuiaga le ua maeʻa atu le toe aʻe o aʻuga le selau 5 tālā na fesoso ani tele ia le sona na maua mai ina i le tapenaga lenei lona uiga ua mataʻitū lelei ina ia lelei faamaumauga vave ona fai ia tatou lesitala ia saʻo foʻi sao mafaamaoni ia resitala nei e fesoasoani Faamanuiaga alo Fanau e maeʻa no le aso tolu sefulu o Ketopa ua soo uma ia tua 5 fono faavae ona toe foʻi mai leʻi ai totonu resitala o le a faauauailoa i le matagaluega o aiga magasoʻotaʻi i le aso iva i le aso tolu sefulu o Novema lona uiga o le masina atoa Novema o le a faatino ai e le matagaluega lenei o aiga magasoʻotaʻi ia le resitalaina mo nisi e leʻi mafai ona maua le taimi lenā le gasolo atu ai ia faatasi ai foʻi mai latou o malaga po o nisi foʻi o lae faataʻotolia ona o gasegase ia o nisi foʻi o loo feoaʻi nisi o matafaioi ma magaluega masani lona uiga o aso na na ua tuuina atu a faapea e itua atu o le tolu sefulu o Novema lona uiga e lē mafai ona maua le fesoasoani silasila ifo a o leʻi mavae le tolu sefulu o Novema e iloiloina ai ma faatinoina le lesitala ia o i latou o le a mafai ona maua le tagata ia na alo ma Fanau ia na fananau mai pe soifua mai le aso muamua o Iulai 2 ia e tāua le tatou kalena e tāua tatou aso faamaumau auā foʻi le avaega tāua a faatino le fitu mai aso le ale a faagasolo atu ai le tatou malo ma paaga itua i tatou fono faavae 5 e iai nei vaega e moʻomia e taʻi se 10 minuta i le matua pea atoe atu e faamautu le lesitala o nisi o faamatalaga i ai e fesoasoani e lē na o tuipuipuia e lē na o le sauga lemu a iai nisi fesili o le a fesoasoani o le a fesiligia le taimi lea se 10 minute ia iai ani se atu atoa ia a tonu ele atoa se 10 minute ai ole fesoasoani ole ata mafai foʻi e iai ata tatou si soifua ma le auaunaga le soifua malōlōina e faatino ia Faalauiloa i le taimi lenā e le gata o le silafia lautele o matua o le tāua o tuipuipuia a o nisi foʻi vaega faasoifua malōlōina ina ia e o loo fesoʻotaʻi totonu o tatou Faamanuiaga lenei o le faatinoga lava ia o le tatou resitala e pe ona tāua le fitu mai aso lea a maeʻa ia fesili nei faasoifua malōlōina a faapea foʻi o le a maua inā nisi o alo ma Fanau o loo maua i nisi gasegase ia o le agaga tonu lenā o le lagolago o le matagaluega soifua malōlōina e mafai lava ona refer pe tuuina atu loa itua i auaunaga i falemaʻi faaitumālō e iai foʻi nisi e maua le taimina e leʻi faatinoina tuipuipui ia o le a fai e i foʻi ma le fetuunaʻiga inā ia i tuuina atu itua i falemaʻi faitumālō mo le silafia i lē lava tatou ae mese lava tau soifua o loo te lē le latou faatinoga i le galuega lenei pe a faagasolo atu ae o le agaga maualuga o le o atu itua i fono faavae e ina ia mafai ona vave
na maweiloa pe awha pe iei nisi ele i whatinoa, matuina atua i loa, alai ua tā pena mai a tātou soifua, ai mai se le au nanga wha soifua maloloina, ina ia wha awau ele le sala. Ia e wha mai se wha matalanga mai le mātou pito, ia e fia e toi momoli le nganga whapitai, ia ai mai se foe o le lango mai a tātou sui o nuu masuita mai tai wha pēr sui o le malo, o loo wha awau pēr, ia ta inane foe ele lango a tātou fono wha abai, ia lango i le ngaruenga wha soifua maloloina, ele ato atoa le ngaruenga, ai matua atu lava inalo mātou so mātou wha atawaa, ina ia wha ato atoa ai, ia le ngaruenga wha soifua maloloina, e la lango ai le ngaruenga le matanga ngaruenga a inga manga sotai, malo wha aloalo. Ia toi lua lava vaenga e whamanino tātou polasanga. Ia o te talitonu o le whaatinonga ato le nei Faamanuiaga e mana o mia le tātou ngā lulu e whaatasi. O le winga o lea whaamatalanga e le taliaina ma e le whaatangaina le whaatinoina o ni winga whaasoli tula fono i le whaangaioinga ato le nei polo kalame. Mai tau ina tātou tanga luenga niso tātou po kalame sa whaanga solo. Ia e tele lava niso whapita auli na mawhai o na mai tau ina mai ia vaenga. Ai o se whaamanatu o tātou tanga luenga mana paanga le whaatinonga le nei whaamoe le malo e mana o mia lo tātou ngā lulu e whaatas. E le ai se solitu la pono e whaatinoinga e pei o le restala whaalua o Fanau. So ina mai whaamaumau se po o pepa Fanau o isi te Fanau e le se tala isi Fanau. Ma isi lava vaenga whaasolitu la fono e le taliaina ma e le whaatangaina i le tātou Faamanuiaga ma le tātou porkalame le nei. Ma le vaenga muli mo le tūlanga lava ia o whaamaumau ngā Aloa'ia ma mautinoa o le nei Faamanuiaga. E te tau o na muli le so tātou watunu. I ubenga ta whailangi ar tātou mtanga luenga. I ubenga ta whailangi ar tātou mtanga luenga o a inga mga psotai. Nā pe o na tanga ia te ai le tātou emaili, o le tātou website, numera telefoni. Pāpea fo i ma le tātou Facebook page. O ia vaenga ese o le amawhai o na tu ina atuai, wha amaumau ngā Aloa'ia ma wha amatalanga Aloa'ia e winga le nei Faamanuiaga. E a vea le nei taime e te salo tuai le pa i o tātou mawtanga. E te tango i follow i lau telefoni. Ma e a ngā i lunga o Facebook page o tātou mtanga luenga. O le Ministry of Family and Social Affairs. E te like, ma e follow le tātou Facebook page o mtanga luenga. O i nā o le a maua i le avanoa e te maua o mai wha maunga e winga i le tātou Faamanuiaga mo le soifua manuia o Fanau. I ona mai e atwaile o sa polasanga, ma le Faalauiloaina whaatai. Ia se toi mai se pati tele ia mo le polasanga le tātou tanga luenga ia fo inisio vae. Pe o pe tau le fia pati tātou pati mai la mo tātou Faamanuiaga pati malo. Ia te loa le e tele nise o fesili ia mawaenga fia manino i fōi tātou au fia. Ia al manu le tātou temi, ia wha maruru atu. O le a le ese avano e whaia tātou fesili le temi nei. Ai o le a wawai ia tātou wha apotopotonga ia i waenga i lima. Ia o le a ngai mai ia tātou mtanga luenga. O ina o le a mawhai o na wha atino ai ia fesili, ma wha amalama ai ia nisi o waenga. Ia o waenga ia fia ai, ia le toi pepa mwha maunga mo o mia. Ia o le tuina ato vai ngā tupe ma vaenga mwha pena. Ia o le ola vai le tātou potopotonga. Ia o na anga mai lea o le tātou mtanga luenga. Ia mua la lea vaenga. Ai le i vaina le tātou potopotonga e talo atu. Ia o lea o la tātou sila ma mai moa. Ia i le tātou wata pupu lea. Ia o loo au tele atu ai. Ia whamtalanga i winga le tātou whamoe le nei aso. O Fanau, o le lumana'i manuia o Samoa. O le ale Faamanuiaga o le soifua manuia o Fanau.
O le Faamanuiaga mo Fanau e langolango ai Fanau mai le taimi e whananau mai ai, se ia atoa le 35 masina. E le na o se fesosoani tau tupe, ai una ia ma whaamalosia tui pui pui, si aki o le soifua Aloaia, whaapea isi fesosoani e mana o mia e Fanau. O ai e anga baa, a o a fo'i ai e inga o le nei Faamanuiaga. E anga baa Fanau na soifua mai i le aso lua Iulai 2 se ia o mai le taiminei, ma e tatau o na avea le ta mai titi matangata anu o Samoa, ma nofo mau i Samoa, ma ua mai a whaatinoina tui pui pui ma siaki whaasoifua ma Aloa'ia. O pepe fou na whananau mai i le aso mua Iulai 2 ma luma mai, e anga baa i le lua se lau tāla e whaatasi o na tatongi ngā atu. A mai na tui pui pui, ma siaki o le soifua ma Aloa'ia whaatulangaina, e anga baa i le se lau tāla i maasina taitasi. Ma o periota nei e whaatinoina ai. Tasi le maasina, iwa maasina, 20 maasina, ma le 30 maasina. O le a mataristalaina Fanau mai le aso 20 o Setema, se ia o i le aso 30 Novema 2021. E te tau o na resitala Fanau i le nei periota, ina ia toe maua Faamanuiaga tau se leni amata mai le aso mua Iulai 2021. E amata whaamatuina atu vai ngā tupe o le nei Faamanuiaga ia Januari o le 2025. Mo whaamtalanga Aloa'ia e winga le nei Faamanuiaga, sa ngai upenga te whailangi ale matanga luenga o ainga maanga fisotai. Natural Samoa water, the taste of nature.